kokkuvõtvalt tahaks siis öelda, et see on tore, meil on noori, kes tahavad autosporti harrastada ja on ka neid vanemaid, kes tahavad oma siis järeltulevat põlve aidata sellel redelil, et hobikart, kuigi ta võib-olla ei ole elu eesmärk omaette, on siiski üsna hea selline hüppelaud, kus saab teha oma esimesed proovid üsna ohutus keskkonnas ja vaadata, kas endal või siis järglasel on huvi proovida natuke enamat ja kas vanematel on ka motivatsiooni teha oma lastega veidi enamat ja tuua neid autosporti, sest autospordil neid nii-öelda aladistsipliine on väga palju. Kardi eelis on võib-olla see, et saab kõige nooremalt proovida, et kuidas lapsele meeldib, kuidas endale meeldib. Hooaja kokkuvõttes tahaks ka tänada siis meie häid abimehi on siis Talvar Racing ja Aero Racing ehk siis Aavo Talvar ja Andre Soom, kes on siis esimestele välja pannud ainulaadse võimaluse proovida päris ehtsat võistluskarti, päris ehtsal võistlusrajal, täpselt peale viimast Eesti meistrivõistluste etappi. Ja loodame, et lisaks neile võitjatele, kes selle võimaluse said proovida, on sõitjate hulgas ka neid, kes leiavad, et tahaks midagi sellest hobikardist enamat, et tahaks proovida päriselt võidu sõita. Sest hobikart siiski on natukene niisugune, nagu, kuidas me ütleme, nagu lõbustuspargis põrkeautod rohkem. Ja kindlasti tahaks ära tuua ka suured tänusõnad siis Laitse rallipargile, kes on olnud meil sarja suurtoetaja, on suureks abiks olnud ja kus me siis ka siin ilusal rajal saime selle viimase võistluse pidada. Ja tahaks loota, et selle hobikardirada kõrval olev suur võistluskardirada on juba järgmine aasta avatud ja võõrustab ka esimesed Eesti kardivõistlused. Vastu oleks praegu paras aeg vastu sügist hakata harjutama, et selleks hetkeks, kui järgmine aasta läheb uus kardispordi tulevikutähed sari käima, on juba piisavalt kilomeetreid alla kogutud, et saaks tulla ja proovida siis, kuidas need tiivad kannavad neil esimestel sammudel autospordis. Hommikul ärgates ma teadsin, et ma pean saama vähemalt enda ühest sõbrast ette, kuna meil olid võrdsed punktid. Nii et ma teadsin, et kui ma saan temast ette, siis on ka võit käes, sest keegi teine väga ei konkureerinud. Ikka üritasime teha nii sõbralikult, kui suudame ja mitte väga üksteist rammida, aga ikka võistlust oli seal. Plaanid edasi on nii, et ma tahaks ikka jõuda nii kaugele, kui ise saan, aga praegu ma niimoodi ei oska öelda, et kuhu minna ja mida teha. Ma tean, et see hobikart ei ole mitte ainukene auto, millega sa elus sõitnud oled. Räägi natuke oma tegemistest. Sõidan nooreruulis ja rahvaspordis. Räägi, kuidas see finaalsõit sul läks? Seal tuli kaitsta hästi. Grigor tahtis väga palju mööda saada ja oli raske kaitsta tema eest. Vend on sul kõva sõidumees. Kuidas sa ise oma venna tänast võistlust hindad? Isiklikult olen väga uhke. Esialgu tundus see eesmärk natuke võimatu, aga tundub, et see ei olnud võimatu. Kas ta ongi siuke punni ja poiss, et igal juhul toob alati tulemuse ära või kuidas sa venda ise loomust? Päris igal juhul ta seda võimalust ära ei too. On ka kohti, kus on läinud halvasti. See on selline, oleneb tema sisetundest, enesetundest ja nii edasi.